quod nitet scriptis auctoribus libris non mente fictum, dicamus, ubi non sunt vocabula mente ficta, longe petita, che a fotocopiare, plus minus italici, fotocopiare, des fos fotoses lux, se copiare, latine non dicitur copie copiarum est aliquidaliud, ne quest Capito. copiare, ergo ope lucis, auxilio lucis, fos fotos, invece non è descrivere. Beh. Paginam, descrivere librum, descrivere aliquid. Curvexi con meus digitur vocatur hoc. Mi esisti lexicon tuum, scio, lexicon Va quod bene. esti, quod uteris, non in reti. Ida. Ita, ita, mi misisti nuntium. Sed fortasse tu nondum scebas hoc lexicon, quod est melius. Ad vocabula recensiora quod attinent, credo esse omnium optimum. Sed ibi tantum vocabula recensiora sunt, non sunt, non est lexicon latinum, ubi sunt omnia vocabula latina. Tantum sunt, recensiora nova, dicamus, latina Beh. vocabula. Persistine utrunque exercitium? Tantum duo Ida. erant tibi facenda. Utrunque fecisti ergo. Ida. Emendemus ergo. Et incipiamus ab exercitio decimo quinto. Fuitne difficile leggere e a quelle legimus eri? Iterum leggere? Minime. Omni intellexisti? Bene, ergo vidiamus exercitia. Exercitium quintum decimum. Ita est. Publius Scipio in Hispania Spagna. cum poenis debellavit, et in Africam nave transvectus voidus cum regibus supake et Masinissa junxit. Ita. Si pax cum soponispam filium Asdrubalis Sigonis uxorem duxisset, voidus quod cum Scipione junxerat renuntiavit. Ita. Scipio poenus vicit et supacem cepit, adiuvante Masinissa, qui soponispam uxorem Masinissae adamavit. Eta. Quae de causa cum a Scipione castigaretur Masinissa soponisbae venenum misit, quod illa hausit, ne capta Romam duceretur. Eta. Anno belli sex aspetta anno decimo sexto Eta. Hannibal ex diutina possessione Italiae revocatus est. Eta. Frendens gementque acquix lacrimis temperans digitur legatorum verba audivisse. Legatorum. Legatorum verba audivisse. Eta. Dixit se non a populo victum esse, sed Non a obtra... popolo romano, victum esse. non a populo romano victum esse, sed obtractatione ac invidia senatus Carthaginiensis. Eta. Neque ac deformitate reditus mei, in qui tam Publius Scipio exultabit quam anno. In Africa Hannibal, cum nequi quam pacem cum Scipione componere temptavisset, acie victus est. Questo significa pacem componere. Pacem componere significat pacem facere. Ita, bene. Carthaginem acitus in senatu fasus est, se bello victum esse, nec spem salutis alibi quam in pace impetranda esse. Conditionibus pacis editis, senatus Carthaginiensis multis verbis de paci deservit. Eta. Antequam pax facta est, indutiae Carthaginiensibus datae sunt, interes menses, quibus is non dicuit alio quam Romam legatus mittere. Eta. Pax Carthaginiensibus data est his conditionibus. Perfugas et captivos omnes rederent Romanis. Naves praeter decem triremes traderent elephantosque. Decem millia talentum argenti descripta pensionibus aequis in annos quinquaginta solverent. Obsides, Obsides centum darent. Come dici tu, Ranglish, obsides?
Hostages. I test. Io voglio vedere. Mi si fa allora. E dai terri di Ximus, oh cavolo, maestro. Ego. Non vedi index con me. Ita. A fortasse vedi. Ego non. Non Fortasse ricordo. melius fuit titrum videre. Bene. Ergo naves poenorum Ita. quinquaginta. No? Quinginta? Ita, quingentae, naves poenorum. Quingentae? Naves poenorum quingentae in altum provectae. Incensae sunt, quorum incendium poenistam lugubrem. Lugubre. Lugubre? Ah. Lugubris lugubre. Lugubre fuit, quam si ipsa Carthago arderet. Cosa significa in altum? In mare. In alto mare, ita. Bene, ergo tantum monument interrogationem abeo. In margine scriptum Tema. ita. Non è spazio mubiponatur. Ergo Incomponatur, res vocabulum inutile, ibi. Positum est nequetamen ponendum, mendum. quedamin loco. Ita, non debebat poni, ibi. Non erat ponendum in margine. Tematis neutri generis ita. Bene, beneficio che exercitium. Et paradigmata? Ida. Beneficisti? Puto. Vediamus. Ego puto me meliorem paradigmata fecisse quod Melius paradigmata fecit. melius. Ida. Paradigmata facere quod esse repetitio. Ita, ita. Dicitur Vediamo ne se. latine repetitio. Ita. Bene. Repetizioni. Quod mihi videtur sicut verbum latinum. Dicitur, etiam dicitur, Bene. qui assunt res repetite, ex vocabulo repetere, etiam ad agium repetita iuvant, in est res repetita. Firmant memoriam, repetita iuvant. Ergo res repetere, iterum iterumque leggere, iuvat. Ocest, repetita iuvant. Ita. Ergo, vidiamus, adigere. Adigere, adegisse ad actum esse. Currere. Currere cucurisse. Deficere. Deficere defecisse defectum esse. Differre. Diferre ditulisse dilatum esse. Distulisse, distulisse. Distulisse. Dilatum, ferre tulisse latum, ita. Diripere. Dirupuisse direptum esse. Ita, disserere. Diserere, deservisse, desertum esse. Onde dissertatio, dissertationis. Explere. Explere, explevisse, expletum esse. Exscindere. Excivisse, excisum esse. Exuere. Exuisse, Exutum, ita. Exutum esse. iterate non scripsi. E deve scrivere. Bene. Haurire, hausisse, haustum esse. Ita. Inquirere, inquisivisse, Inquire, inquisivisse, ita. inquisitum esse. Inquisitum. Inquisitum esse. Nequire, nequivisse, annequisse. Ita, ne qui visse, ne qui vittita, ne qui sita. Obicere. Obiecisse, obiectum esse. Obruere. Obruisse, obrutum esse. Obrutumita, us brevis. Oplere. Oplevisse, opletum esse. Ita, permischere. Permixisse, Permiscuisse, mischere, miscuit. permisquisse.
Sunt facilior la paradigmata anglica. Ida. Che significa per mischere? Per Per mischere? mischere, sicut mischere. Aquam vino mischere. Bene. Unde mixturam facere. Possunt etiam alieres mischeri. Per mischeri, sconfundi, etiam turbari, turbare significa per mischere. Bene? Per mixtum, esse? Ita. Procidere? Per mixtum, ita scrive. Procedere pro che disse. Procidere pro? Che disse. No, o che sprocedere. Ah. Procidere es procidisse. Pro Pro che chi disse? disse. Ita. Profiteri professum esse. Traigere traiecise traiectum esse. Transcendere transcendisse. Ita. Transcendere, trascendisse. Bene. Satis bene. Fecisti. Nunca. Rispondemi interroganti, io sia. Ergo. Quid Hannibal puero juravit? Quid Usum ne Hannibal. inspicere in libro? Non, Ita. non. Va bene. Ad capitulum unde Duo del duode quadragesimo. De quinquagesimo. quinquagesimo. Bene. Ergo. Quid Hannibal cum puer esset iuravit. Hannibal cum pur esset iuravit ut is Come cosa dio ti infinitivo? Iuravit, sì. Iuravit se facturum ostem contra Romanos Se futurum, non facturum, se futurum. futurum esse Se ostem cultivo il contra vino, ergo Romanos. futurum esse, non facere, ergo futurum esse ostem romanorum, ostem romanis, etiam cum dativo, nonne? Ida. Et ubi hoc juravit, meministinenos legimus, pater eum, dicas? Cogita. Bene. Simeministi, sinomeministi, me interroga, ut diabolem. Ida, ut non amito tempus No, incogitando sic ego ia, sì, nescio. hoc dico, desi, cogita, quomodo dicere debeas, et sine escis quid dicere debeas, mi dicas. Ida. Melius erit, non è? Ergo, Hannibal in Hispania occurabit? Pater eius Amilcar ducturus erat exercitum in Hispania. Ergo, ad egit Hannibalem ad altaria, nonne, ad altare, ad aram, et ille fecit ius jurandum, nonne, ibi Hannibal juravit, nonne. Ida. Cur Romani indixerunt bellum Carthaginiensibus, cur? Romani Carthaginiensibus bellum indixerunt. Ego nescio. Quid fecerunt Carthaginienses in Hispania? Erat urbs, non in Hispania, con federe coniuncta cum Romanis. Hec urbs vocabatur saguntum. E quid fecit animal, quid fecerunt Carthaginienses? Carthaginiensis legatus No, no, non li cogitare delegatis nunca. Qui va fecerunt, bene ceperunt saguntum, nonne, ita armis oppugnaverunt saguntum. Quod facere non potrant. Qui erat fedus inter Carthaginenses et Romanus. Asbal Carthaginensis fedus fecit cum Romanis, atque saturant saguntum liberam urbem relinquere. Nonne, liberam. Et coniunctam cum Romanis, federe.
ed Iberus, Iberum flumen finem esse, dicamus, imperi Cartaginensis et Romanorum, non? Sed Cartaginensis pactis non seterunt, atque oppugna verunt urbem, donec caperent eam, diriperent eam. Tunc ergo Romani bellum indixerunt Cartaginensibus, quoniam saguntum violaverant, saguntum ceperant, nonne? Bene. Tunc Hannibal erat in Spagna. Quomodo pervenit in Italiam? Quod iter fecit? Hannibal trans Montes Alpes transivit usque ad Italiam. Transcendit, transivit, ita. Quid factum est apud lacum Trasumennum? Nos vidimus Hannibalem vicis Romanus apud Ticinum, flumen, Trebiam, montem Trebiam, quid factum est apud Trasumennum? Apud Specta lacum. parumper Iosia, specta qui amiamo caverna, statemi di... Bene. Gnoscos, nemo est domi et debui litteras quasi da macipere. Mail. Bene. Ergo, mails. Ergo, quid factum est apud Trasumennum, Iosia? Abulacum transumennum mili come lo dico? Abulacum transumennum Hannibal insidias Romanis bravit. Et vicit, non è? Et Ida. memenistine, quomodo, quid factum sit plus minus an... Ida. Hannibal equites in nescio come lo explicare post. Faucibus. Ida in faucibus postit, dein Posuit? levis posuit, Posuit, ita? dein levis armatura, Levem armaturam. levem Posuit. armaturam posuit supra campum patentem. Et castra collocavit in alteris facibus. In altero latere erat lacus, non è? Ida, in altera Ergo tre erat lacos. Romani non Qui. potranno fuggire, non è? Ida. Et sic sunt circumdati, circumventi, ossibus cincti. Quid e venerat Iamantea Hannibalis oculo? Iam antea Hannibal unum oculum amisit dum inter paludes versabatur. Ita.
Quis fuit Quintus Fabius Maximus? Quintus Fabius Maximus dictator fuit. E commodo est vocatus, commodo est nuncupatus, appellatus. Nunc vocatus est Quintus Fabius cunctator, quod brestituit rem in cunctando. No, cunctando, sine preposizione. Cunctando. Cunctando restituit rem. Ubi Paulus et Varro consules, cum Annibale conflix erunt. Paulus et Varro confixerunt. Ego oblitus sum. Apud cannas. Gannas. Pugna canensis, ergo canne cannarum. Apud cannas conflixerunt. E qui sibi vicit, qui sibi superior fuit. Annibal superior fuit. Commodo vicit Romanus. Mi venistina? Vicit Romanus in circum tene prepositione. Vicit Cogita. Romanus bene. Cogita. Sed potes loqui. Bene. Non no, no es prohibitum loqui. Potes cogitare loquens. Vel Ita. potes loqui cogitans. Aspetta, se mihi melius videtur ut Melius sine videtur sine ut, mihi melius videtur. Sine preposizione dicere. loquendo cogitare. Ah, cogitare loquens, cogitare si tacens, Ah, bene. silens. Non dicitur sine loquendo. Ita. Ergo, Annibal, Paulum, ego scio, sed tantum cogito comodo sententiam facere. Ergo, Annibal, Paulum et Varronem, acquiescere potuit. Et quoque potuit eos vincere, quod Romani tam fessi fuerunt. Cur fuerunt fessi perdites Romani? Petites Romani fessi fuerunt, quod iam per longum tempos pugnaverunt, sed Pugnaveranta? Cartaginien pugnaverunt. Sed pedites Cartaginiensium, nondum pugnaverunt. Non un pugnale la tita, non un pugnale la tita. Possa pugnam canensem i vitne Annibal Romam? Pos pugnam canensem Annibal non ivit Romam. Non ibit Romam ita. Ergo mago petivit Cartagine mutu nuntiat victoriam, nonne? Ita. Quid aleo dixit in curia Cartaginiensium mago? Quid petivit? Quid postulavit? Mago in curia postulavit. Hoc non memini. Postulavit supplementum, postulavit Ah, ita. frumentum, postulavit pecuniam, nonne? Postulavit ut supplementum miteretur Annibali. Qui tam bene pugnaverat adversus Romanus, nonne? Ita. Et omnes in senato consensebant cum magone, cum eius propositis? Omnes in senatu Cartaginiensium non consentierunt. Consenserunt. Consenserunt. Quis presertim non consensit Iosia? Hanno? Quid ille dicebat? Quid ille Hanno dictibat? dicebat, cum tu possis, debes pacem facere cum Romanis, nunc.
Et fecerunt Cartaginenses pacem? Cartaginienses pacem non fecerunt. Plus homines consenserunt cum Magone. Plures homines Plures. consenserunt cum Magone. Ita. Many people. Non dicis more people. Optime. Ergo, Solemus equoque dicere more people. ita sed est alquidare non significat non quod est many people sunt in curia exempli gratia sed more people dicis si facis exempli gratia quandam comparationem Ita. non è est parlum dissimile non è Erga bene. comparationem non faciebam, hic in sententia ubidicebam, plus homines. Plus adibetur cum genitivo partitivo, plus hominum, sed Ma melius plus dicitur hominum. plures, si vis, non sicut multum cibie, sed melius dicitur latine plures, quae iam plures est comparativus, no? Plus ergo plures, pluris est adjectivum, plures plura. Bene. Ergo iam in ipso vocabulo inest vis comparativi. Bene. Et quando Hannibal ex Italia est revocatus, ossia? Hannibal Quando? revocatus est ex Italia. Non uscire annum, sed cur potius est revocatus, ergo? Hannibal ex Italia revocatus est. Hoc fuit in Hoc parte legimus ita eri. nuper. Fortas Ego nimis volitus nuper. sum. Ita. Quia Romani invaserant Africam, quia erant iam a Cartaginenses vincebantur aut paucis predis in Africa, ergo Hannibalis auxilio egebant adversus corne Publium Cornelium Scipionem. Non è? Bene. Et a quo victus ergo est Hannibal? Tibidiam dixi. Hannibal victus est a Publio Scipione. Commodo appellatus est ille. Ostia. E Scipio Africanus. qua de causa. Sed Che Hannibal Melatus non erat in Africa? occisus est habeo, sed Non, sed victus ego dixi, non occisus. bene. Non ho ucciso se Ergo, stabeo, no. Hannibal victus est a Publio Cornelio Scipione, qui posquam vocatus est Publius Qui Scipius Africanus. postquam vicit Hannibalem vocatus est Africanus ita. Ergo pacem fecerunt. Quibus conditionibus pacem fecerunt. Deschio. Quid iuserunt Romani? Cartaginenses iuserunt reddere omnes naves rostratas, nonne? Preter decem Deschio. triremes, exceptis decem ita. Bene, Ergo, ditas. conditionibus ut obsides, centum obsides Darent, naves, naves ita, darent, velet, et fratas. quadriginta elephantium, an undecem. Omnes elephantos quos habebant. Bene, omnes elephantus quos habebant, et pere omnes res. Et captivos, et perfugas, et servus fugitius, et magnam pecuniam, ergo multa dare debebant Cartaginenses, non è? Ida. Satis multa dare debebant, quod quidem dederunt, ita est, nunc
Dicas mi quid significant ec vocabula. Ego tibi dicam. Ego te Bene. interrogavo, potus, tu mi dices. Assensus, quid est assensus, assensus? Quo vocabulo. A sentire. Assentire, ita. La sentiri, etiam, dicitur, ita, ergo est, con, come possiamo dire, etiam? Assensus Consentire. sive, ita sive consensus, non? Bene. Assensus sive consensus. Iberna, quid sunt iberna ibernorum? Ibernae ibernorum sunt castra ubi Romani hiberno Non solo tempore. romani, ubi milites. Ita ubi milites tempore hiberno Si veie mali, ita. iemali. Siamo Serva iberna. bantur. Ita versabantur potus, ita. Ubi Versabantur. ieme milites versari solent, non è? Angulus. Come dici sanglice? Engo. Ita. Well, ok, ita. Il non ok. No, es ik. Sed ita. Occu quest'angulus ad minor, Es pelle. acutus et Obtusus. rectus et Ita. obtusus. Ita est. Bene, dicisti geometria. Ita. Quid est mediamus missile? No, fortasse est facile. Ita, id quod mititur in prodis, exempli Ita. gratia tellum Sicut tela sunt arma, non nequemittuntur, arma. sicut tela. Ita. Ita Digre potes est. anglicae verbum similem. Etiam ita. Sed comodo Non tempor. pronunciatur. Missus. Ah, Id missus. quod. Ita, aeroplan, exem, fum, fum, boom. Ita, etiam italice, dicimus, missile. Sed est ex lingua latina, ut vide. Ut vides. Sed ego Ita. divi viros in America dicendo non viros sed pueros dicentes aliquomodo dicont ego solio dicere missiles sed ili Missiles. solem dicere missiles Missiles. Ah, forse non me ne dicunt. ita. Missiles. Ita. Melius. Quamquam non sum Anglus, sed mi videtur melius. Ego putum. Et... Ego puto, I think so. Ita. Consensio, hoc dicimus latine. I Consensio think so. es, I agree. Consentio... Tecum, ita, sed ego putus significa des tu dicis, ego putus est consensus tecum, des dicis te idem sentire, non ne? Ergo, Ita. quodest I think so est ita, consensio Un te poco. ecum, ita. Excidium. Excidium. Nos legimus de exidio urbis, excindere. Ah, excidio urbis es Ita, ita. exempli gratia ursa continorum Bene, ita. excisa Sa est. est, bene, ergo capta est, non è? Ok, se scidium, recte. Maeror. Bene, Facilis. maeror. Sicu es ex verbo maerere. Ita, aspetta, non merere. Spozzus me... si fa lo resto. Aspetta. Cum diftongo. Non è maerere, non Ita. merere. Maerere, ita. Maerere. Ita, Maerere. maerere, ita. Ergo est, trist. Tristitia. Ita, tristitia. Luctus. Hoc est maeror. Maeror, meroris.
Fauces, commodo etiam possumus dicere. Locus angustus. Ita locus angustus atis angustiae. Sive locus angustus, sicut fauces, sive fauces, ita. Calcar, calcaris. Id quod est in calces, et utitur, Adibetur. adibetur, equites, eques, quos, Ad eques excitandos. excitandos, non Non è? equites. Stimulando, istigando, ita. Vediamo aquator. Chi sei sta aquator? Aquator es vir qui solet exire Castris. Exire castris e castris, sì, et castris. aquam et aquari. Et aquari, ottime, ottime. Funda, qui è sfunda, funde. Cogito de Davide et Golia. Id quod utitur mittere Id quod adi... bene. adibetur mittere lapidem Ad lapidem mittendum. Mittendum, ita. mittendum Noli utere infinitivo sicut facis in lingua anglica. Ad lapidem mittendum, ut mittatur lapis ex ergo empigasta non bene saxi. quadrat cum lingua latina infinitivo. Infinitivi? Sì, beh, interdum cum accusativo et infinitivo, bene abet. Sed anglice sepius adibetur quam in lingua latina. Infinitivos, ut facias sententiam finalem, non? Ita. Latine dicimus veni nuntiatum, veni ut nuntiarem, anglice come infinitivo dicis. Venio nunziare. Bella, I went to see you, no? Non è? I want to Ergo, sed. announce hocus nuntiare. Ita, bella, nunziare, ita, sed uteris infinitivo, non è? Ita, È sonemus. latine, deve avere, non semper possumus. Bene. Viaticum. Viaticum. Scis vocabulum grecum. Ephodion. Ita, res vel pecunia vel cibus ad iter necessari, non res necessari sad iter. Acervus, hoc vidimus. Acervus es thesaurus. Vidimus acervum anulorum. Magna copia. Potestetiam acervus librorum. Ah, bene. Ergo, sed esse magna copia, non è? Ok, acervus. Acervi. Nisi fallor dicitur. Potestetiam cumulus. Cumulus, cumuli. Sive acervus, acervi. Acervus foliarum. Foliorum, folium, Foliorum. folio. Ita, non est acervus, potest sint plura folia, ut sint acervus, ed ita, potet facias monticulum. Hoc in est acervus. Acervus, ita, quo plura è o meglio, ita, sono dischi, ita, vidi. Dischi. Ita, discus. Etiam anglice, no, beh, si di, beh, disc, mar disc, beh. Satellitis. Satellis sunt comes. Comites. Sì, Comites. comes comitis, ergo, singularis comes, pluralis comites. Comites qui comitantur. Chi sunt comites? Obtrectatio. Obtrectatio. Obtractatio est si ego obtracto hortas non bonum est exemplum facere Facus, facus. bene ergo exemplificatio ego sum magister ed tibi dico debes leger hoc et legis posquam edita sunt et brave legis, et ego dico, quid est bravo in cerebro tuo?
Obrecto. Ita me obtractas ita obtractare ergo obtractas ita. What's wrong with you? Ida. Come dici tu cerebrum? Brain. Ah, brain, yeah. Ida, tu Sheba, ma. resisti, dico. Ita, what's wrong with your brain? Aliquid simile mi dici, sì? Bene, bene. Ida. Se dico non dico ho tanto mi sembra un po' Ah, ita, un buon esempio, non li sollecitare, non i rascartibi, non li sollecitare. Perfuga, io sia. Perfuga, is qui fugit. Sed quid fugit a quo ad quem? Perfuga is qui fugit a Eridiximus. Qui fugit, qui potius deficit, si vel desciscere, desciscit, ad hostes, ergo, desert. Ita. Anglice, ergo illes perfuga, si ve transfuga. Ok, se non modo fugit, sed fugit ad hostes. Bene. Obsessiam scis, indutiae indutiarum, fiant indutiae parumper. Vocabulum anglicum non sciebas, ne sciebas. Armistice. Ita, Ego okes, volo quaere indutiae, de hoc indutiarum, in quere qui debes scire. Vocis, yes. lexicono andico. Ita. Il Spec lessico si vede il ubies lessicone anglico. texicon andico. Cum. Ali quello questo. Ita quere. Ah, bene. Erro Ah. novum verbum andicum nunc dischi didichi Didichi, ita. didichi odies armistice Amstais. significat facere pacem inter intern duae factiones an Duas factiones, ita. inter duas factiones an inter duos exercitus. Ita est, hoc est, recte dicis. Et, quid significat sospes sospitis? Sospes. Si ego sospes per beni, post iter, sempre grazie, ego per beni, quomodo. Sospes sospitis. Sì. Vulneratus? No. Integer, sanus, Integer. salvus, ok, sospes hospitis, salvus, sanus. Lugubris, lugubre? Lugubris. Americani solent habere diem in mense In Iulii, preposizione, mense Iulio. mense Iulio in quarto die mensis Iulii, quo solumus escio verbum. The 4th of July. Optime. Optime dixisti. Intest dies festus apud vos. Dies festus, dies
In the Data. Pentiae, no, Independence Day. Eta, ita facilis dicere. sanguis e quam latine. Es dies quo facti estis vestri iuris, sui iuris hoc est. Thalamus vitere Eta. per aerem, per aera, Si vive per aerem, etiam per aera si vive per aerem, utroque per modo. aerem, digre potes, Est anis latinus, tiebam. sed sepius es accusativus grecus per aera, sed etiam per aerem, non est mendum. Va bene, ergo sonemus per aera mitere nescio, non vi non es in lexicone meus, de digres forsum dicetibi, il cur mitunter per Firewalls, yeah. ida. Intellio, quid sit. Ida. Firewalls. Ita, Mi rado solebat, facere. sunt, non esce comunicato in latino, fino non avevant romani, credo. Firewalks. Missiles. sed bene, es vere bello. Hic dicum dicimus italice fuochi d'artificio. Fuochi, fias, d'artificio, ed est non Fuochi natura. da fichio. Ho comodo scrivitor. Fuochi di usa sangue che dire. Fireworks. Sed plus minus vedem significat fire, est ignis fuochi. Artificio ed est works non naturale, sed artefacti. Hoc est Ida. artificio, artefacti igni fo. Extinguo latina focus et ars. Eita, et ficio, oh, omnia, per omnia sunt ex lingua latina, in lingua Fuochi di italica. artificio. Fuochi d'artificio. Artificio. D'artificio. Agnoscis tria vocabula latina. Di ripere, dicasmi di ripere, io sì. Che significa? Deripere. Di ripere ponte. Destruire. Destruire, bastare. Andiamo. Oh, che è facile comparare, qui dici tu rezzem anglice. Circumvenire, circumvenire. Circum venire, scingere. Ida. Depopulari. Depopulari. Non Vastare? erat popolare, ministine nos dicimus. Vastare? Eita, bastardes, non sicut populate, non è come dicitur Ida. To populate. anglis, to populate. Bene, scontrare, non ne destest. Potius efficere nesinta multi homines ergo. Potius res contraria. Criminari. Criminari. Crimen facere. Ergo, si ego te criminor quid faccio te? Sumisid curabel. Te accuso. Ah. Accusare, Ida. criminare. Etiam dicitur anglici, no? Crime. It the crime. Criminari. Noxis. Nequire? Nequiere. Skill Il power nequit dignata. natare. Non potest. Ita, non posse. Ok, est nequire. Non posse. Non posse, ita. Mineamus. Exanimare. Exanimare. Ex animare significat mori. Eita, et obruere. Hoc Obruere. fuit Eita. missile, come lo dici tu? Eita. Missile. Missile. Mi si fanno aspetta.
Missilis. Missile. Missile. Si fa l'orneo trigeneris missile missilis. Lo divistine. Epistula missa est. Eita, quid est comune epistula missa est? Nescio, come lo faci tu, se computatum epistulam misid. Itane? Ida, quod ego vidi. Audivi. Saepe. Ergo obruere. Nescio. Tellis Emilius Paulus Ida. obrutus est, ergo operire. Operire tellis. Obrue est operire. Et epulari. Epulari chenare. Palari. Neschio. Palari est vagari. Ah, ida. Non è? Enervare. Corpora enervara. Enervare. Moliores facere. Vel debiliores. Debiliores. Potius. Corpora debiliora facere. Enervare. Invalida. Facere, exempli, grazie. Speculari. Speculator, speculari. Scis, scis. Scio teschire. Speculare significat in Speculari. speculari in speakere. Ita, esplorare. Ita, sic ut Bene. explorator est speculator. Et castigare. Aspetta, castigare, riprendere. Ita. Frendere. Ita, ex Ok, est. scannis. Ita, se tu tanquam homo frendis, bene. Qui est homo, ergo canis ringit. Ringit, si ve ringit, homo frendit. Disserere. Disedere. In senato in curia disserunt. Disserere, diseruisse, dissertum. Est disputare. Colloqui. Disputare, Disputare. Bene. colloqui, disserere. Aut quaquam. Ne quaquam. Non lo modo. Videlicet, uccis. Videlicet. Videlicet. Scilicet. Scilicet. Ah, È facile, bene. no? Ida. Interdum vocabula faciliora. Timorem tibi iniciunt. Se nego non ricordava. Ita. Se dico Bene. ludo. Ludo. Irritare. Irritare. Marcus irritatur ad Marcus irritatur quod Iulia cantabat. Ritabatur, ita. Irritabatur. Ita. Detraere. Si locum de vestibus exempli gratia. De vestibus. Exempli gratia, si dico, vestes detraere. Fere. Ferre. No, vestes indure, vestes exuere. Beh, si vede detraere. Vestes, detraere. Bene. Opplere. Opplere.
Consul cruore o pletus? Opertus. Opertus, in pletus, in ita, plere, in plere, ex plere, com plere, ex adem familia. Consultum, senatus, consultum. Concilium. Palus. Imago est Ita. Ita est in in imago. pagina ducentesima tredicesima ducentesima Octava, ita, unde scusate, duo de quadragesima. ita duode non un De quadragesima. ita. Ita. Il despalus, ita, bene. Callidus. Doctus Calidus est Annibal vir calidissimus un calidus void Malde Calidus Astutus etiam dicimus. Astutus Astutus, callidus, ingeniosus, nonne? Hoc significa recte dicis. Cuneus. Cuneus, in exercitu Annibalis an Carthaginiensium cuneus fuit. Cunus fuit. Et grates agere? Che significa grates agere? Gratulari. Gratulari, grazie, sagerita. Occis. Occoquescis. Ad suescere. Neschio. Ad suescere, con suescere, etiam dicitur. Nescio comodicatur anglice. Quere lexio, qui est vocabulum utile. Ad suescere. Ah, realize, la liquid simile. Bene. Fortasse, sed quere. Che lexicon meo non bene fungitur. Comodo. Ad suescere. A suescere si vede ad suescere. No, non realize. No, non realize, qui dico. No, shiebam. Comodo scrivitur. Tibi scripti. No, ego maledixi, vocabulum anglicum, qui significa tal liquidare dopo dixi. Bene. Nescio cur sempre vocabulum hispanicum, nunc venit in mentem. Assuescere. Latine est morem sibi facere, consuetudinem sibi facere. Non venisti in lexico? Si ve. Ah, bene. Custom. Ah, ecce. Ida custom. Ok, est ita. Sicut verbum id quod soleo facere. Quod Ita. Ok, est. Dicitur latine, ad suescere, sive consuescere. bene. Assuescere et consuescere. Fortasse audiveras, nescio. Traicere. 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 Transire. Ita, traicere, transire. Videamus. Vitium. Quid est vitium?
Bitium. Cumulo quid est verbum? Vitium viti. Ita sed Vitium. cumulo scribitur, non scribitur, sed quae sunt literae? Sicut dicitur. Vitium. Ac modo. Che Ita sed cumulo descrizione. dicere potest latine quae sunt literae? In Ah! uno verbo. Audio spell it? Aquis scire. Good. How do you spell it? Adesso Ita. qui devi scrivere. Ok. Ah, quomodo scribitor, dice Torita. Ah, come lo scrivete? Vitium. Quomodo Bene. scribitor. Quomodo scribitor, Vitium. hoc vocabulum. How do you spell it, Ita? Optime. E Nescio. come dicitur? Etiam anche ci dici tis vocabulum similimum. Hoc. Ah, non schio. Ita. Vice. Bene. Vice. Ita. Vice. Vitium. Contrarium atque virtus. Come dicis Bene. virtus, anglice? Come lo dicis anglice virtutem? Non hoc. Vice and virtue. Con che no. Virru? No. Linguam anglicam obliviscere. Virtue. Idem esse Id lingua non. latina. Vitium et virtus. Vice and Focus. vitio. Come pronunciator? Virtue. Virtue. It is. It is. Ita virtus scribitur omnino ita sed illo comodo pronunziato rita hoc Virtue. vitium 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 Sicut hoc aditur. vitium vitium Expecta. iterum dicas. Tibi scribo. Sicut hoc. Vecchio. Vecchio. Virtue. Ah. Propes. Virtue. Expect. Cur semper pave scribo hoc. Quid? Portas hoc medio seri. Virtue. Vetio. Vetio. Alec et simile. Vetio. Ida, sed litera de ubis scribitur litera te es hoc. Inta. Virtue. Vecchio. Ah, optime. Vecchio. Bah, nescio. Ah, optime dixisti antea. It. Sed portat ita sunt come dici tu sunt littere si ve soni qui non sunt in lingua italica ergo vetio Ah. tio vetio Ida. sed bene est exercendum est exercendum ut tuta est ex lingua latina utrunque vocabulum originem ducit Bene. utrunque vocabulum ut vides de acre non est dubitandum utaiunt. Bene, io si apet. Mi ministri multa vocabula. Fere omnia. Grazie. Gaudio. Non omnia sunt facilia. Qui vidimus in hoc capitolo. Tamen, faces duo pensa, quaeran difficili ora. Pensum a, qui adebebis multa paradigmata scrivere. Bene, pensum a. Et Ubi sunt beh. multa paradigmata. Et pensum b. E tu faccia spensum, beh, ho portato totum capitulum leggere. Bene, ego posso leggere. Ita? Ida. Bene. Bene, crasse emendabimus ec, pensa, et transibimus ad novum capitulum. Quid sentis? Bene. Bene, abet, nonne? Consentio. Ita. Ego quoque. Egui. Alcun interrogandum, io sia? Bene. Bene, ergo abet. Te
Class videbo. Non è? Bene, devo fare 20. Ehi, ciao, Best. sempre. Lord Willing. Ottime. Lord Willing. Ego disco e acque dici, si interdum male pronunzio, se vocabula plus minus ve recordor. Grazie a Minime. plurima stiviago, io sia quid minime, quid minime. Hey. Non Si interdum semper male pronunzio. brave pronuncias, sed Non tanto sempre, sed o sempre. verbum est ali quantum de figris virtue, sed Vicio. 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 ut Oh. vir Anglicus dicebas the 4th of July. Ita, ita, The ita, 4th of intellego, July. intellego. Ita, intellego. Ebbene. Ignoratim. Bene facemus. Grazie a Stiviago, io sia. Grazie Et a Stevie. craste videbo. Valesquam optime.